Ya, mensen, mi ben de even uit de lucht baka, wan technical probleem ben de, ma mi de baka. San mi ben taki over den bakru, taki mi no e taigi unu taki un go teki bakru of un abi wan sani fu go teki bakru, un no mus go teki bakru, want efu un go teki bakru, un mus sabi taki a wan sani san o tan ini a famiri fu tego, o no gwe. Èn no meki no wan bonuman kon taigi un taki den kan wasi bakru puru, teki bakru èn wasi bakru puru, go tai bakru san sama go teki. No. Yu no kan go, yu no kan wasi wan bakru puru san yu famiri go teki. A enigste bakru san yu kan puru uit a bere, na wan bakru san wan tra libisma seni kon gi, dan yu kan puru. Den bakru dati yu kan puru, den yorka dati yu kan puru. Ma san sa de ini a bere, yu no kan du dati. Yu no kan puru en, no wan sma no man puru en. Efu a man proberi fu puru en, a man sa suku, of a uma sa suku puru a bakru dati, a mus luku bun dati a kan dede. Of dede kan pasa ini a famiri. Yu sabi toch. Den bakru san yu kan, san wan obiaman kan puru, na te wan sma seni wan bakru gi yu. Kon taki wan sma no lobi fa yu de, of wan sma dyarusu, of iniwan nonsens. Wan libisma e du trawan ogri. Yu luku wan sma wan fasi of yu tapu tapu wan sma futu, e lon go a bonuman. Yu luku moro moi, of yu rei wan moro moi wagi, e lon go a bonuman. Ala sortu sani den sma e go teki bakru fu du trawan ogri. Ma den wan san teki bakru fu du ogri, den mus sabi tu taki yu go teki wan bakru fu du wan tra sma ogri. A de precies leki te wan sma go teki wan bakru fu kon gudu, na sem de gevolgen dati a bakru disi san wan libisma go teki fu go kiri wan tra libisma. Want a bakru, te a bakru badu a wroko, na bakru e drai kon baka na yu. Omdat, luku, mi o taigi wan sani. Sma, den obiaman disi san e go teki den sani disi gi sma, toch? Den no e taigi sma taki luku, te a bakru du a wroko of a yorka du a wroko, yu tyari en kon baka. Den no e taigi a sma. Yu sabi toch. Èn meeste geval te na obiaman of a sma disi sa go teki a sani gi yu. Efu yu go baka te taki, ei, mi no wani a sani moro. A man o taigi taki, mi no wani en tu. Mi gi yu en, a na fu yu, mi no wani en. Yu sabi toch. Èn dan yu san go teki a bakru san go du a ogri, te a kon baka, dan a du a ogri, a kon baka na yu. O sidon nanga yu. Noiti ini oso o de. O sidon nanga yu. Yu o si en, den pikin fi yu, pikin san yu abi ini a oso, yu o si en. Want o sori ensrefi. Te sma kai oso, yu o si en tu, efu sma abi ai fu si, den o si en. Èn dan a bakru disi o tan nanga yu. Yu abi fu sorgu en. Yu no prakseri yu o go teki wan bakru gi wan sma, te yu gi a sma, dan yu kaba. No. Na bakru dati o kai yu baka tapu den wroko. Yu denki a bakru o gwe? Nee. Yu sa sidon nanga problema disi now. Dan yu o bigin si a bakru disi. Dan yu o lon go na a bonuman san. A bonuman o taigi taki, o, mi no wani en. Kande a man kan teki en baka. Ma meeste geval den man no wani en. San a man o du nanga en? A mus feni wan tra sma fu gi en baka. Yu sabi toch. Èn dan efu yu san yu m'ma of yu p'pa go teki wan bakru fu gi wan sma, du wan sma ogri. Te later na bakru disi o moeilijk wi alamala. A sem problema o sa. Want o tan nanga yu, o taki yu m'ma go teki mi, p'pa go teki mi, of yu granm'ma go teki mi, of wan sani go teki yu. Yu sabi toch. Èn dan yu sa go teki a bakru, yu mus luku bun. Want a sma san yu seni a sani gi en fu go du a ogri, toch, dan a sma baka tranga. Of den bigi sama abi sama oso. Dan den teki a sem bakru of a sem yorka seni kon baka gi yu. Èn dan den seni dati wan, den sani moro sani kon gi yu. A mama problem yu o kisi. Kande yu mus luku bun, yu dede. den pikin fu yu, kande a heri famiri roei uit. Ala den pikin fu yu, ala den granpikin, ala sma dati, den sma dati e kiri. A sma e seni kon gi yu, dati kon kiri a heri famiri fu yu. Yu sabi toch? Ma san mi wani taigi libisma, taki efu wan sama seni wan bakru, wan yorka gi yu, no du a sem sani san a sma du gi yu. No du a sem sani san a sma du gi yu. Du yu. Meki wan obiaman puru a bakru na yu tapu, of a yorka. Taigi a obiaman, no seni sani go. Bika mi no wani du, mi no wani de leki a sma san seni a sani gi yu. Want efu yu go du, yu go seni, yu doti yu anu tu. Yu doti yu anu. Èn efu wan bonuman, obiaman, san de bun, san sabi leri, san abi bunbun koko, o taigi taki no du. Want a obiaman o aksi san yu wani mi du. Yu sabi toch, want na disi seni en, dati seni en, san yu wani mi du. Want a o aksi yu, yu wani mi seni en baka, of yu wani mi tai en, of tai en go trowe. Yu sabi toch, of seni en gwe. Yu antwoord mus de seni en gwe, of tai en go trowe. No seni go baka. No doti yu anu. Want te yu bigin du, dan wan tapu no de fu en. Want kande a sma bigin seni moro kon gi yu, dan yu nanga tu sma e go, tu law e go now. Suma moro tranga, na soso problem yu e tyari gi yusrefi. Yu sabi toch? Soso problem. Dan yu no wani du den sani dati. No doti yu anu. Yu sabi toch, winsi san psa. Winsi san psa. No doti yu anu. No afrontu Nana Tata. Want te yu du ogri, yu e afrontu a Nana nanga Tata. Yu mus sabi taki problema o miti yu anga yu pikin. Dan yu mus sabi taki yu mus abi, yu baka mus tranga, dan yu mus tranga tu. Wan sma aksi mi wan tori ya, taki den sama san e tyari drugs go na tra kondre. Mi abi wan tu moni, wan pone, mi o taki abra dati even. A sma aksi mi, mi taki abra den sama san e tyari drugs. Den man taki, a wani taki abra fodu anga profodu in de kostgronden of rijstvelden. Wi o taki abra den man san, wi o taki abra, wi o hori a tori disi tapu a bakru tori anga yorka tori disi. Den sma san e tyari, ya, wan tapu disi, na sem sani abra den bakru anga yorka. Na sem tori. Den sma, yu si ala sma, den go na dorosei, den go anga lai, wi e kari, wi e taki lai, tyari drugs gwe. Den sma e teki sma, taki kon, kon, kon. Tyari, mi o gi wan lai, tyari a lai go, mi o gi omeni, someni moni, someni moni. Mi sabi wan presi, mi no kari a nen, pe wan man de, san e du a tori disi, di mi ben de na Sranan nanga vakantie, dan mi ben si a man disi, dan mi ben si ala den sma disi e kon, te wan vlucht de, dan yu e si ala den wan lo wagi e go dape na man. Den sma de anga kofru, ala sama de, disi ala den man disi o gwe. Den sma disi, son leisi, den sma disi, san e show lai gi sma, no sabi taki a lai san den show, a no a lai wan den show. Wan bakru, wan yorka, de ini a lai. De ini a drugs. Dan yu, san e waka go anga drugs, anga lai, anga bakru, anga yorka ini yu tas of pe yu e waka anga en, mi no sabi. Yu mus sabi taki yu e waka de anga den sani disi. A sani disi, te yu sani anga lai gwe, yu gwe na yu oso, yu tyari a lai go poti. Te yu e go na yu oso, na a bakru na yu e waka go anga yu tu. Yu san no sabi, Of kande yu de bewust yu sabi tu, kon un taki yu no sabi, kon un taki yu sabi, kon un poti en so. Dan yu mus sabi taki na bakru na yorka disi. Na yu abi en, o tan ini yu famiri. Efu yu no go baka go puru en, tyari go poti baka. Na bakru disi, na yorka disi o tan nanga yu. Yu sabi toch. Na a sem tori san mi ben taki a fesi. Na a sem problem yu pikin, yu granpikin, ala sma abi. Efu a bakru disi no mopo. Want a bakru disi no e gwe. A yorka disi no e gwe. Yu sabi toch. Tra sma den go teki yorka. Ma den sabi te yu teki yorka, te yu teki bakru, te yu go a berpe go teki wan yorka. Toch? Yu mus sabi, te a bonuman disi of a sma disi go teki a yorka, go a berpe go teki den sani disi gi yu. Èn daarom mi e taigi unu taki yorka, bakru no ogri. Wan mi o taigi mi dya fa mi dya, mi no go a berpe ten neti, want san mi o go du a berpe? A no taki mi e frede, ma san mi o go du dape? Want yu mus sabi berpe a yorka dape, soso yorka dape. Yu sabi toch. Dan yu sa de kati fu go dape go teki bakru, go teki yorka. Dan yu sabi yu ini a firi, ini a noti, neks, neks. Yu no e frede noti. Ma yu sabi a baka pisi fu en tu. Te yu go a berpe go teki yorka, na obiaman o taki luku, teki dyaso. Te yu teki, toch, na leki te yu go teki a bakru, a man go gi yu a bakru. A man o gi wan sani, want a bakru a no gewoon, a man taki luku dya. No. A man o gi wan sani, a man o langa yu, langa wan sani ini yu anu. Taki luku, disi na en. Yu sabi toch? Disi na yu, yu na a basi fu en. Yu sabi toch? Sani, a yorka disi, yu kan du ala sortu sani nanga en. Ma yu sabi a tere fu en. Te yu go teki en, na a tere pikin, toch? Ma bakaten, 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 na disi, a tere disi kon langa. Want a man disi o eisi yu sani. Yu abi sma tyari teki yorka fu tyari lai gwe. Yu abi sma san e teki yorka fu kiri sma. Yu abi sma san e teki yorka te den abi wan krutu, den go a fesi rechter. Of wan mma en pikin go a strafu. A wani puru a pikin a krutu, a wani puru a pikin a strafu. A yorka den go teki a sabana. Den go teki yorka. Dan a srefi fa a sma disi smoku a osu. Yorka tori. Maar go teki a no wan probleem. Go teki a no wan probleem. Ma fu tyari en, dati na probleem. Want a yorka e waka nanga wan bakru. Wan bakru e waka nanga wan yorka. Efu yu no du san den wani, san den aksi yu fu du later. Ini a begin den de gewoon. Ma dan later den man disi o bigin aksi, aksi, aksi sani. Èn te yu no du gi en, a o martel yu, a o martel a famiri. A o du ala sortu sani ini a famiri, a o kiri, a o malengri. Yu sabi toch, ala den sortu sani disi, na a bakru disi, na a yorka disi o du ini a famiri. Son sma san e tyari lai gwe, den no e begrijp. Te den sari lai taki, ei, yongu, mi sari lai. Den go baka, trawan e go wasi watra, den taki den wasi watra. Ma na bakru, yorka, na obiaman e gi den. Yu sabi toch. Son leisi yu e si den, son leisi wan psa e psa nanga den. Daarom yu mus luku altijd, mi o taigi unu wan sani dya, yu mus luku altijd. Den man san de ini drugs, toch? Den wan san e go teki sani fu lon lai. Yu mus luku altijd. den no man mopo uit en. Winsi omeni moni den abi, winsi omeni sani den abi, den no man mopo uit en. Trawan abi omeni, omeni, omeni sani, omeni dyari, omeni, omeni hotels, omeni ala sortu sani den abi, ala bigi wenkri, ala sani. Ma den tan doo a wroko dati. Omeni, na a wroko san den man go teki a sani, na a wroko dati a sani e du. Èn a sani, mi no sabi san en, na wan sortu sani san a sani e hori den, tai den hori. Den no man gwe, den no man libi en. Winsi den wani, den no man. Yu sabi toch. Daarom, efu yu wroko fu yu moni, mi no e taki a wroko san den man e du, sel drugs of san, a no wan wroko. Na san den man poti ini den ede san den wani du, den du en. Mi no e kosi no wan sma san den du. Mi no abi no wan bigi ai tapu san sma e du, mi no abi bigi ai tapu ini no wan geloof. Ma mi e taki wan sani, mi o taigi un alamala fu dya uit. Efu unu e go teki bakru yorka, un mus sabi taki a teri o syatu te un go teki en, ma a teri o langa ini a baka den yari yari san e kon. Dan un mus sabi tu san mi o gi un mei tide, un mus arki bun. Mi no e taigi un fu go teki bakru teki yorka. Ma un sabi, efu un go teki en fu kon gudu, un teki en fu kon kiri sama, un go teki en fu balengri sama, un mus sabi taki unu e afrontu na nana tata. Èn unu e afrontu den konfo san un abi. Èn unu e afrontu a heri grontapu. Èn un mus sabi te un afrontu nana tata, a kedi a maki yapo, un mus sabi taki pardon no de. Pardon no de bika konfo no gi pardon. A nana tata no gi pardon. Yu o kisi yu pai. Yu o kisi yu pai, den pikin pikin fu yu o lei na onder. Yu sabi toch. Te yu teki wan bakru yorka fu du wan sma ogri, yu o kisi yu pai. Dati na den wan san go teki fu du sma ogri. Den wan san go teki fu kon gudu, unu mus sabi taki unu mus taigi den un pikin, un granpikin, un pikin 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 gran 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 pikin, taki un abi disi na a famiri. Want efu un no du disi, problema o miti den pikin disi. Problema o miti a heri famiri. Yu sabi toch? A famiri san a problema miti, a no taki a kon taki yu mma go teki anga yu p'pa, toch? Yu p'pa brada of yu p'pa sisa, of yu mma of p'pa sisa sani, den dati no kisi problem. A problem o de tussen a mma anga p'pa pikin. Den tra sma dorosei ini a sani den no de, soso omu, tante, den brada, sisa, den no abi a problem dati. A problem o de fu efu a mma p'pa san go teki a bakru abi feifi, siksi, seibi pikin, den seibi pikin, dape a problem de. Efu den pikin disi meki pikin pikin, a heri famiri taki, kon taki a p'pa nen na John, a geslacht John o abi soso problem. Soso problem. Ma John brada, John sisa no abi dati problem. Want en no de ini a sani dati. Mi e taigi un fu dya uit. Un no du ogri. Un no go teki den sani disi. Ma efu un firi taki un go teki den sani disi fu kon gudu, un kan go. Ma un mus sabi taki sorgu de ini en. Den wan san e go du ogri, un mus sabi, un o kisi pai. Famiriman, brada, sisa, mati, kon pe un alamala, pe un de abra watra. Tide ben de 20 november, tapu sonde bakana, a kaba fu a tori, a konfo na wi sani. Un bigin tyunso lati, un tapu tyunso lati. Mi wani taigi un alamala grantangi, den wan san ben arki. Mi e bari odi gi ala sama pe un de, den wan fu Para, Para pasi, Wanica pasi, Yafa pasi, Kawna pasi, Koroni pasi, Nickerie pasi, Saramacca pasi, èn den tapusei sma. Mi e bari un alamala wan bigi odi, wan switi bakana ini a sonde disi, tapu 20 november, a ben de wan switi kon makandra tide. Èn mi e taigi un alamala wan bun switi sonde. Un geniet go doro, efu un abi san fu du tide, un go du san un musu du. Yu sabi tok, want a bakana de ete bunbun. Èn un sa wan switi, switi, switi bakana go doro. Fu dya uit, mi e bari un alamala wan bigi odi. Brada Kenneth no kisi a ten fu kon tide ini a program tide, a no bel kon. Mi no sabi san pasa, maar mi sa meki kontak nanga en luku san e pasa. Yu sabi tok. Èn dan mi e bari un alamala wan switi, switi bakana. Èn mi e taigi unu, mi e si un baka tra wiki sonde tapu a sonde baka na a program A Konfo na Wi Sani. Mi e bari un odi, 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 odi. Begi fu du ten.